pơ ta, arăng tŭ juă ngă sat kơ đah mơ̆n sat. Tơdah ta thâo hrup hăng pran jua. Tơdah ta thâo hrup hăng pran tai. Čang yua kĕ mơ̆ng tơlơi biă hrơi, mơ̆ng tơlơi Yuăn klin tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh jing hmâo tơlơi lu djŏp mơta Yuăn klin ngă ta. Yua kĕ arăng tŭ juă kơ ană mon, jing ană mon kơ ta lĕ. Arăng tŭ juă ană čô ƀing ta, jing ană čô kơ ƀing ta lĕ. Anŭn yơh ta čang ha tơdah ha prŏng, ha prŏng, ha rĕ, tŭ juă kơ ƀing ta, jing ñu. Tơlơi anŭn jing ta ƀu hmâo ôh mơ̆ng tơlơi khăp, ta ƀu hmâo ôh tơlơi čang. Kơm ta thâo hluh, kơm ta thâo khăp, ta ƀuh leh Yuăn klin ñu mă kơ ƀing phung đaŏ, ñu mă kơ lŏn kơ ta, lŏn kơ ayŏng adơi ta. Jing ta ƀuh leh anŭn jing ta thâo khăp, ta thâo čang, ta nao, ta nao quay camera, ta nao pơdah đĭ pơ quốc tế. Anŭn yơh tơlơi yom pơphan kơ ană ƀôn sang. Yua kĕ biă hiăp mơ̆ng tơlơi bruă anai. Tơlơi bruă anai jing či čang kơ ƀing ta. Tơlơi bruă anai ană Dêga ta Yuăn klin tŭ juă ngă sat nanao. Yua anŭn yơh čang kơ ƀing ta thâo hluh glaĭ lŏn ơi yă ta, lŏn amĭ ama ta. Biă hrơi mơ̆ng ơi yă ta, biă hrơi mơ̆ng amĭ ama ta. Anŭn yơh jing lŏn, lŏn ta pô. Biă Yuăn, lŏn kơ Yuăn klin kơ hmâo. Lŏn, lŏn ană čư̆ čan. Lŏn, lŏn ai čana kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi pơčah kơ anai. Yuăn klin ñu laĭ kơ ƀing ta. Ñu huĭ kơ ta đaŏ ta thâo hluh glaĭ Ơi Adai dŏ hơdip amăng pran jua ta. Yua anŭn ñu čang ñu huĭ ƀing ta thâo hluh glaĭ lŏn ta pô. Anŭn yơh ayŏng adơi pơ ră ruai, ayŏng adơi ta dŏ pơ huyện, ayŏng adơi ta dŏ pơ xã, ayŏng adơi ta dŏ pơ tỉnh. Anŭn yơh abih bang ƀing ta, ta thâo hluh tơlơi mă bruă anai jing tơlơi yom leh. Yua kĕ tơlơi yom kơ anai čang tơlơi ră ruai, tơlơi yom ană neh ta, tơlơi yom ană čô ta, tơlơi yom ană čĕ ta, tơlơi yom ană čô ta. Yua kĕ ta pơmĭn tơlơi dơ̆ng. Pă anai Yuăn klin ñu rem kơ ta. Ta hmâo jing kah prăk mah. Yua kĕ Yuăn klin brơi kơ ta, ñu čang ngă abih lŏn kơ ta. Yua kĕ Yuăn klin ngă kơ ta, ñu huĭ kơ ta hmâo tơlơi lŏn čar ta pô. Anŭn yơh ta pơmĭn dơ̆ng, ta dua dơ̆ng. Čai lĕ ta, ta dŏ huyện dŏ tỉnh, lŏn ta hlŏm dah, Yuăn mă. Yua kĕ dơ̆ng, Yuăn ƀu hmâo ôh mơ̆ng tơlơi čem ba ană neh ta, čem ba ană čô ta, Yuăn ƀu čem ba ôh. Jing leh, čai ta pô, jing luč leh, lŏn ta Yuăn mă. Ană neh, ană čô ta, kơnang tap nanao. Ană čĕ ta, ană ră ruai ta, kơnang tap nanao. Anŭn yơh tơlơi pơdah anai čang ngă sa pran jua. Ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuăn klin brơi pơ ơi khua ta mơčăm. Dŏ pơ Washington DC, quốc tế, Hoa Kỳ. Anŭn yơh tơlơi yom ană neh, tơlơi yom ană čô čĕ. Yua djŏp mơta mơ̆ng Yuăn klin ñu ngă kơ ta. Yua ta thâo hluh mơ̆ng tơlơi mă bruă anai. Tơlơi mă bruă anai jing tơlơi yom ană čô čĕ. Ta dŏ mơ̆ng huyện, ta kơ mơ̆n. Ta dŏ mơ̆ng xã, ta kơ mơ̆n. Ƀing ayŏng adơi ta dŏ mơ̆ng xã, ta ƀuh weh, công an nao pơ sang jơnum kơ ƀing ta. Ta khŏm quay camera, ta khŏm pơdah glaĭ pơ quốc tế. Hlơi pô dŏ mơ̆ng Washington, quốc tế Hoa Kỳ, ơi khua ta mơčăm, quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh ta brơi glaĭ mơ̆ng tơlơi soh kơ Yuăn klin, Yuăn klin ta pơmĭn glaĭ abih bang kơ ƀing ta. Yuăn klin mă lŏn kơ ta. Yuăn klin ñu nao pơrai tơlơi đaŏ ană Dêga ta. Ta jing mă bruă amăng abih bang. Ta khŏm quay camera. Khŏm brơi glaĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuăn klin brơi glaĭ pơ quốc tế. Ñu mơ̆ng ƀuh quốc tế ñu pô mă bruă mă hăng Yuăn klin. Yua kĕ mơ̆ng ñu dŏ hmâo mơnuih ơi khua ta mơčăm dŏ ta Hoa Kỳ. Anŭn yơh. Ta ƀuh leh, tŭ juă lŏn, ta nao leh, ta tui ƀing ñu. Ta ƀuh lŏn, ta khŏm quay lŏn anŭn leh, ta mă bruă ta. Yuăn mă lŏn kơ ta, Yuăn mă glai ta, Yuăn mă glai prŏng ñu pơtâo ta. Ta khŏm quay mơ̆n, ta anŭn ta tui mơ̆ng Yuăn, ta pơlŭk mơ̆ng Yuăn leh, ta mơ̆ng hmâo mă mơ̆ng tơlơi soh Yuăn leh. Ta ƀuh tui Yuăn anŭn, jing ta ƀuh hmâo mă tơlơi soh Yuăn. Anŭn yơh abih bang ayŏng adơi, tơlơi mă bruă anai čang abih bang amăng pran jua ta. Wơ̆t dŏ xã, wơ̆t dŏ pơ huyện, wơ̆t dŏ pơ tỉnh, anŭn yơh ta ngă sa pran jua. Tơdah ta ƀu ngă tui ôh bruă anai, jing sa thŭn tơdơi djai rai ta. Yuăn klin tŭ juă ană neh ta, Yuăn klin tŭ juă ană čô čĕ ta, ană ră ruai ta djai leh, ta ƀu ƀuh tui ôh. Anŭn yơh čang abih bang ƀing ta ngă sa pran jua. Anŭn yơh čang abih bang ƀing ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuăn klin. Brơi glaĭ ơi khua ta mơčăm dŏ pơ Washington DC, quốc tế Hoa Kỳ. Ta ƀuh leh Yuăn klin ñu tŭ juă amăng tơlơi đaŏ, tŭ juă amăng plơi pla ta. Jing ta khŏm quay camera leh, ta dŏ pơ xã, ta dŏ pơ huyện, ta dŏ tỉnh, ta ƀuh ta khŏm quay camera. Nŏ kơ ñu, brơi lĕ pô ñu Yuăn. Nŏ kơ lăm, ta brơi lĕ quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh sa lăm anai kĕ, sa amăng pran jua ta, ta brơi bĕ mơ̆ng quốc tế Hoa Kỳ. Kơ mơguai kơ mra lĕ. Sa kơ ñu, ta čang hmâo prăk Yuan klin. Ta mă bruă Yuan klin. Hiam lĕ, ta mă bruă ta. Čang Yuan klin, lĕ ta hiam. Anŭn, phung kơ tơră, Trung Quốc. Dua čô, lĕ, ta čang ƀuh ta phim. Ta čang ƀuh Nhật, anŭn lĕ, ƀing ta. Trung Quốc, ñu ka hmâo lŏn čar ôh. Mă bruă Nhật. Pran jua ñu. Dŏ mă bruă ƀăng lŏn čar ñu pô. Čang hmâo lŏn čar ñu pô. Ƀăng kơ ñu, mă bruă hăng Nhật. Anŭn yơh, čang yơh ta ƀuh lĕ phim Nhật. Anŭn yơh, arăng pơdah pơphim čang ta thâo lŏm lĕ anŭn. Ñu, hmâo sa pơgăt lĕ. Ñu tui. Mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Nhật anŭn. Yua hơget hmâo Nhật hmâo. Nhật hmâo phao. Nhật hmâo boh. Ƀing ñu dŏ pơtĭng dŏ pơkuen ñu ƀuh ƀing ta. Ñu mă boh, ñu brơi ƀing ană plơi. Ñu mă phao, ñu brơi ƀing ană plơi. Anŭn jing. Yua hơget anŭn. Ñu čuh lĕ ană neh ană čô. Pô ñu djai. Jing ană neh ană čô ñu hmâo lŏn čar ñu pô. Gŭ ñu pô. Mă bruă tơdơi. Tŭ ană neh gŭ ñu hmâo lŏn čar. Anŭn yơh ayŏng adơi ta năng lăk phim Trung Quốc lĕ. Tŭ dua Nhật. Trung Quốc mă bruă. Ta ƀuh lĕ. Ta liu ta ƀuh lĕ, ta liu Trung Quốc pơblah tơ Nhật. Anŭn. Tui ta thâo lu ƀing ta, ƀing ta ngă bĕ, ayŏng adơi, ngă sa pran jua bĕ. Ta tăng djai lĕ, ta tăng kha lĕ. Ta tăng ngă đĭ nanao tui Yuan. Ta djai lĕ, ta Yuan tŭ juă ană neh ta. Tŭ juă ană čô ta. Tŭ juă ană čĕ ta, ană lĕ rua ta. Anŭn yơh čang ƀing ta, ƀing ta mă bĕ, tơlơi soh Yuan klin. Dah ơi khua ta, dŏ, pô pơkĭ. Hlơi pô ơi khua anăn ñu, pô lăn. Hlơi dơ̆ng, anăn ană ñu, ama čăm. Anŭn yơh, ƀing ta kơ ƀing ta, či ta thâo pơmĭn, thâo pơjua. Ngă bĕ, mă bĕ, mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Tơdah ta ƀu ngă tui anŭn ôh, jing ta hmâo lĕ Yuan klin, brơi kơ ta prăk. Hmâo prăk blan, kơ ta. Anŭn jing ƀu yom ôh. Yua hơget ñu ƀu yom, yua ta ƀơ̆ng pơluč lĕ prăk Yuan. Lŏn kơ ta, ană neh, ană čô ta ƀu hmâo lŏn dŏ. Tui ta thâo pơmĭn ƀing ta, ƀing ta ngă bĕ ayŏng adơi. Sa pran jua. Anŭn yơh, mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Quay camera brơi glaĭ, ơi khua ta ama čăm dŏ pơ Hoa Kỳ. Hlơi pô dŏ Hoa Kỳ anŭn. Yuan klin dŏ pơ Hoa Kỳ mơ̆n. Quốc tế. Ơi khua ta ama čăm dŏ pơ quốc tế Hoa Kỳ mơ̆n. Dua čô, jing ƀu hmâo dlông bĕ. Dua čô dŏ anai. Yua hơget anŭn. Dua čô hmâo lŏn čar. Hmâo lŏn čar, ñu tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Ta ƀu hmâo lŏn čar. Jing ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan anŭn. Quốc tế, ñu pơkra bĕ kơ ƀing ta. Yơh. Ră ruai, tơlơi anai jing ngŏ jing tơ anai lah.